Welcome to Entertainment Daily with Oki. Omo, the fear of relevance is the beginning of wisdom. O, make we just jump right into Lily Pope matter. Omo, you see, when people go dey do certain things for YouTube, some of una go just dey para. Why this person dey do like this? Or if dem no come out, come tell you, you dey watch their video, but dem dey tell you say, see as this matter be, see wetin be this person wahala, why this person dey do wetin person. Anyways, before we dive right in, so Lily Pope come come out to say make she yarn her fans and, you know, subscribers, make she tell una some kind things, make she sit down talk with una, you know, something like that. So Lily Pope come sit down, o, come dey talk, o. She talk about her twins, she talk about her channel, she talk about her fears and some other thing. But make we slowly, slowly dey get into this matter. So Lily Pope first come say, body dey shock am how some people brain dey think, o, that some people wey dey this world, dem no get common sense at all, at all. Although she say she no wan even use bad word, o, she no wan even curse, o. But you go see say when Lily Pope come dey talk the matter, Lily Pope come dey feel somehow, you understand, based on say somebody don talk something about her twin dem wey she no like. You get? And of course, Lily, you get to understand say when you decide say you go be public figure, you go share your matter, people go always talk anyhow. Some people go misyarn, some people go yarn well. But make we leave that one, make we jump into the next thing wey Lily talk. Lily come say, if I stop being relevant, I am packing up and I'm leaving YouTube. Omo, I no know say some people na relevance na carry them come YouTube o. You know, me, I just dey jejely dey think say onto YouTube matter na maybe you get something wey you wan share, you know, like a talent wey you get, you wan also share with people, you get wetin you sabi wey you wan teach people wey no sabi and all of that. So me, I come dey think say people wey don even get subscribers reach the level wey Lily Pope don get. Lily get about 30 something K subscribers, okay? Me, I come dey think say, omo, those people, you go dey see them like your people, you know, based on say anyhow e wan be, whether view no too dey come or whatever. As far as say those people wey like you, subscribe to you, they come watch you. Omo, Lily say, any minute wey she just feel say she no dey relevant anymore, she don pack her bag patapata, she don close street, like, nothing do her, she don enter house. Like, she no go come here now, come dey stress herself for wetin, wetin, and all of that. Lily even jump in, talk about channel membership and all of that. She also say she no go even dey bring her children dem come YouTube again, because if the way people don dey yarn now, people dey behave, dey misyarn, dem no dey know wetin to talk and wetin not to talk. Some people dey feel say, because say her children na through IVF and one thing, one thing. She just no wan even talk, yarn the matter. She say she no bring the write up and all of that. And you go see say she come dey emotional sef. So she say she no go talk that matter. So make una just know say very soon una no go dey see Lily Pope twins or her children like that for her channel o, because she wan keep them off. According to her, once they are 1 year old, she don keep them off. She say she for don even do am immediately she see that comment sef. But she say she don already promise say she go document the whole thing till dem hit 12 months, and that na wetin she go do. If not, she for don carry dem enter house straight up. She talk about say make una, her fans, make una kuku tell am whether make she do channel membership where she go dey give special content and all of that. Say, but she no wan really do am o, based on say she already get another channel, plus this one, plus that one, go come be too many content and too many things to do. She no wan do. But me, I feel say, Lily, at this level, you suppose don dey get thick skin, because even the clickbait, you be number one pro odogwu for clickbait on YouTube for the Nigerian community. Lily na number one. So Lily, you suppose understand say people don dey already talk about you, dey drag you before. So anything anybody wan talk, e no concern you. Your children are your children. You love your children. No even mind people words, whatever. But if you don watch reach this extent, leave us comment and let us know wetin you think about when Lily say once she lose relevance, she don enter house. Thank you very much. Subscribe, like, and share. Make we dey dissect together here as e be so.